Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag will ik weer Landmaschinensimulator op de Tunxdorf Kotte. Also, ik glööv, de Richtung weer de verkehrte, wa? Oder heff ik hum op Grund, op Dings? Ja, ik glööv, dat hett doch keen Sinn hier, wa? Aver wenn ik de noch en bietje wieder röver drück, doch, denn geiht dat. Un wenn ik hum ganz in Sloot smiet, dat is mi egal, ik will de doch jetzt so ut hebben hier. Nee. Nee, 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 nee. Okay. Ja, ja, so is dat Leven. Even dat olle Rohr infohren hier, sünst gifft dat bloots weer Dode. Na? Ach, mi ok schietegal. So. Wo vull büst du? De Zuckerröven is vull. Ik mutt eerst noch de Zuckerröven hen hier. Ey, dat sehn, keen Water in Vergaser un nix, ey. Löppst du noch? Ah, warte mal, en bietjen geiht noch in. Ik bün nu op 92 %. Jo, dat warrt doch. Mehr geiht nich. So. Lalalala. Ik kann nich mehr. Entschuldigung. Ik bün so op Jagd hier. Mann, ey. Wo mutt ik denn nu mit? Du giffst Gas. Hallo. Wullt du jetzt woll bitte fründlicherwiese afladen? Mei, oh mei, oh mei, oh mei, oh mei. Ik mutt aver eerst. Hier, he weet, wo 't geiht. Also, ik mutt togeven, ik heff mi dat en beten anners vörstellt. Hool an. Hool an un laad of. Woveel Bahn mutt ik dor noch woll an lang arbeiden, bit dat passt? Twee noch? Hier weet ik, wat ik do. Hier kummt noch en Grasstriepen an lang. Dor kummt mi op an. Dor will ik mi noch nich so lange dran rumargern hier. Oder noch beter, disse Feller, de koop ik jetzt gor nich. Ik mutt en anner Gerät hebben. Villicht is dat Grimm-Modell so doch nich so ideal. So, eenmal maak ik noch 'ne Bahn. Un denn laat ik em wieder arbeiden. Un denn mal. Ik glööv dat nich. Ik glööv dat nich. Wat maak ik verkehrt? Ah. So, dat is dat letzte Mal. So, wenn hier de een sik dat hier dör Zufall ankiekt, ik bruuk en vernünftigen Tuffelroder. Een, de ok en beten wat an Schrächten of kann. Hier, nich so 'n Stiek wie disse hier. Wenn een en goden Mod kennt, de Ropa glööv ik nich. De Ropa, de löppt, glööv ik, nich vernünftig. Op jeden Fall, dit olle Ding hier. Dor heff ik de Snute von vull. Also en vernünftigen Tuffelernter. De ok en beten wat an Schrichten of kann un nich so'n Rumgekalver hier. So, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort speel. Bit denn, winke.